Cas wb nim yuav los sib tsim nyob rau ntu laus. Kuj yog ib txoj me neej neeg uas muab tuaj ntawm ib tug me niam tais nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no. Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus nyob rau saum huab cua. Hnub no zoo siab rau muaj caij nyoog tuaj ntsib nej dua. Vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Yog li no, kuv yuav los tham tus me niam tais ntawm no lub neej. Nws kuj hais rau kuv hais tias, ua lub neej nyob, nyob rau tam sim no, kuv thiab kuv tus txij nkawm wb yog ob tug muaj hnub nyoog lawm. Kuv lub hnub nyoog muaj 50 tawm lub xyoos, ho kuv tus txiv ces twb ze 60. Wb yog ib khub niam txiv yav ntuj puag thaum ub thaum wb tseem hluas. Kuv yeej tsis yeem yuav nws, tab sis mas nws tuaj zij kuv, tuaj cab tuaj chua kuv mus yuav. Kuv nim xav hais tias cia kuv tuag kiag los luag teb luag chaw nim hais rau kuv zom zaws hais tias, yus yog ib tug ntxhais ces yus yuav ua yus lub neej es koj tsis yuav tus no los koj khiav mus txog koj niam koj txiv. Ib hnub twg koj yeej yuav rov qab mus yuav ib tug txiv dua. Es tus luag tuaj zij koj no thiaj yog tus hlub koj, tus luag tuaj cab tuaj chua koj no thiaj yog tus yuav nrog koj nyob mus kom txog hnub laus. Tus hais li cas rau kuv los muaj, ces kuv nim nrog kuv tus txiv wb ua lub neej. Kuj yog hais tias ua lub neej raws lub siab xav. Kuv nim sau tag nrho kuv lub siab lub ntsws los nrog nws nyob los ua nws tus txij tus nkawm. Wb los ua lub neej kuj xwm teb xwm chaw, wb los yug muaj tub muaj ntxhais. Ces wb los tu wb cov me nyuam tiav nkauj tiav nraug tag, tu mus kawm li cas los muaj. Kuv tus txiv wb los yug muaj ob tug ntxhais, ces kuv tus ntxhais nkauj ntxawm tab tom tiav hluas nkauj. Lub xyoo ntawd yog xyoo 2015, ces ua li cas kuj muaj txoj hmoo, nws kuj tham tau ib tug hluas nraug nyob sab ntuj tim ub. Ces txog peb caug nws tus hluas nraug kuj los saib nws, nkawd sib nyiam. Ces txawm muab khi tes ua txij ua nkawm, ces nyob nyob ua cas kuv tus vauv ntawd nws rov qab los mus rau sab ntuj tim ub, nws kuj los khiav ntaub khiav ntawv, kuj los tos tau kuv tus ntxhais. Ces kuv thiab kuv tus txiv wb nrog wb tej tub tej nyab nyob. Thaum no wb yeej muaj ib txwg tub nyab lawm. Wb ib me niam txiv yeej tsis tau xav hais tias yuav tuaj mus rau sab ub, tab sis wb nim nyob nyob los txog ntua rau xyoo 2018, ces kuv tus vauv thiab tus ntxhais nkawd pib khiav ntaub ntawv. Nkawd khiav ntaub khiav ntawv los tos kuv tus txiv wb mus rau sab Amelikas. Nkawd lub hom phiaj nkawd hais tias laus laus lawm ces tos mus ua si ib zaug. Tsis tas li ntawd xwb, nkawd los yug muaj ob tug me nyuam, es nkawd tsis tau tes mus khwv noj khwv haus ces los tos wb mus pab zov me nyuam. Vim hais tias kuv tus ntxhais no niam pog thiab txiv yawg los nws nyob nws rau ib lub nroog, ces nyuaj nyuaj rau nkawd thiab ces nkawd txiav txim siab khiav ntaub khiav ntawv los tos kuv tus txiv wb. Lub xyoo ntawd kuj yog muaj txoj hmoo ces kuv tus txiv wb txawm nyob nyob ces lawv hu kiag hais tias kom wb tuaj mus xam phaj es seb wb puas tau tuaj mus rau sab ub, wb ntaub ntawv tawm tag lawm. Kuv thiab kuv tus txiv wb nim zoo siab hais tias kheev lam muaj txoj hmoo es wb muaj npe tau tuaj mus nrog tus vauv thiab tus ntxhais nkawd nyob rau sab ub. Nim ua ib zaug neeg xwb es nim xav pom lub teb chaws vam meej ib zaug, seb tiam me neej no puas yuav tsim nyog wb ib niam txiv los yug rau hauv lub ntiaj teb no, es tau pom lub teb chaws vam meej thiaj li txaus siab qis lub qhov muag. Wb ib me niam txiv nim los fiv yeem nyuj fiv yeem tshis es wb mam li mus. Wb mus txog qhov chaw ua ntaub ua ntawv ces wb kuj mus xam phaj raws li lawv hais. Ces lawv tau hais rau wb hais tias kom wb rov qab los tsev, es hnub twg yog hais tias muaj npe tawm li cas lauj no ces lawv mam li hu wb. Ces wb rov qab los tsev, wb los nyob nyob ua cas ho hnov ib xov tooj rau kuv tus txiv wb lub xov tooj hais tias wb muaj npe tuaj mus lawm es kom wb tuaj mus. Thaum no ib ke zoo siab ib ke tu siab hais tias, ua cas yus yuav tuaj mus rau ib sab ntuj es tseg yus tej tub tej nyab nyob, yus nco yus tej me xeeb ntxwv, nco yus lub vaj lub tsev. Ho qhov zoo siab ces ho zoo siab hais tias yuav tau tuaj mus rau lub teb chaws vam meej, yuav tau tuaj mus pom yus tus ntxhais tus vauv seb ua lub neej zoo li cas. Ces wb ib me niam txiv thiaj li tau tuaj mus yuav pib nyob hoom. Thaum no kuv cov tub cov nyab lawv kuj tuaj xa wb mus. Kuv nim ib ke zoo siab ib ke tu siab hais tias zaum no yuav mus tiag tiag, es kuv lub kua muag ces poob nroos, kuv tus txiv wb ploj zuj zus lawm. Wb thiaj li tau tuaj mus rau lub teb chaws vam meej mus nrog kuv tus vauv thiab tus ntxhais nkawd nyob. Thaum wb tuaj mus txog ces wb tseem tsis tau paub hais tias yuav mus khwv dab tsi. Ces wb tau mus zov kuv tus ntxhais cov me nyuam, es nkawd ib me niam txiv mus khwv xwb. Lub teb chaws Amelikas ntawm no yog ib lub teb chaws uas luag hais tias vam meej, tab sis mas nyob li ntawm peb cov laus no, nws yog ib qho uas zoo li kaw yus cia. Koj yuav mus ib ruam qhov twg los koj mus tsis tau, luag tsis pub taug kev ncuj ncees li nyob yus teb chaws Nplog. Es yog tsis muaj ib tug twg thauj koj mus ces koj yeej mus tsis txog lub tab laj uas koj xav mus, mus yuav zaub mus ncig. Nws tsis yog ib qho yooj yim rau peb nyob lub teb chaws Amelikas ntawm no. Tsis tas li ntawd xwb, koj muaj mob muaj nkeeg, koj tsis muaj ntaub muaj ntawv, koj yog ib tug neeg uas ua ntaub ua ntawv hais tias tuaj nyob thoob thiauj xwb. Txawm muaj mob muaj nkeeg los yog ib qho nyuab nyuab qhov yus mus cuag tau kws kho mob. Tsis ntev tom qab no, kuv tus ntxhais thiab tus vauv nkawd kuj hais tias kom kuv tus txiv wb ua ntaub ua ntawv nyob, es thiaj yog ib qho yooj yim. Wb yuav rov qab los rau teb chaws Nplog los wb xav tuaj wb tuaj tau. Tsis tas li ntawd, yog wb tag sij hawm wb rov qab mus rau teb chaws Nplog wb tsis muaj ntaub muaj ntawv, ces wb yuav tuaj tsis tau lawm. Thaum no ces tau txiav txim siab hais tias yog nyuaj npaum li ntawd ces cia nkawd mus khiav ntaub khiav ntawv rau kuv tus txiv wb nyob seb puas yuav muaj txoj hmoo ua tau ntaub tau ntawv. Vim lub caij nyoog no yus kuj ho tsis tau hais tias kom txaus mus so kiag es txhob khwv lawm. Vim kuv tus txiv wb tshuav ob tug tub tsis tau muaj nyab. Tsis tas li ntawd, wb ntshaw vaj ntshaw tsev zoo rau wb tej me tub me nyuam, wb ntshaw nyiaj txiag. Ces wb txawm xav hais tias cia ua ntaub ua ntawv es thov kom muaj txoj hmoo ua tau, es wb yuav khwv nyiaj khwv txiaj mus ua vaj ua tsev yuav tsheb rau wb cov me nyuam sab ntuj tim ub. Ntshaw ntshaw khwv nyiaj khwv txiaj ces txawm hais rau tus ntxhais thiab tus vauv hais tias kom nkawd mus nrhiav ib qho chaw ua hauj lwm rau wb es wb yuav mus ua hauj lwm. Kuv tus vauv txawm mus nrhiav tau ib qho chaw de dib de taum, ces kom kuv tus txiv wb mus nrog lawv de. Thaum ntej wb mus ces wb niag laus lawm, de qeeb qeeb ces maj mam de ib hnub no, wb kuj tsis tau ntau thiab. Ces lam khwv li ntawd ib hnub zuj zus, ces nyob nyob ces lawv txawm hais tias kom kuv tus txiv wb mus nrog lawv txiav cov paj qaum ntuj. Ces kuv tus txiv wb thiaj li tau mus nrog lawv txiav lawv cov paj qaum ntuj ntawm no. Ces wb thiaj li mus khwv pom nyiaj zuj zus. Thaum wb khwv tau nyiaj ces wb ib me niam txiv txawm xa nyiaj xa txiaj los pab rau wb cov tub sab tim no. Ces kuv muaj ib tug tub tab tom kawm rau twg yuav tag rau lub xyoo ntawd. Kuv tus txiv wb mam rau siab ntso txiav cov paj ntawm no. Thaum wb nyuam qhuav mus ua mas sab sab ua tsis tau. Niaj hnub zaum ib hnub ib hnub txiav cov paj ntawm no, yus tej me ko taw nim phob vog tag los yus ib me niam txiv nim rau siab ntso. Wb nim khwv khwv ces wb kuj pom nyiaj ces wb thiaj li xa nyiaj xa txiaj los ua vaj ua tsev. Wb xa nyiaj los nta nyab rau wb tus tub, xa nyiaj los txhawb nqa tus mus kawm ntawv, xa nyiaj los yuav tsheb rau wb cov me nyuam. Thaum wb khwv tau wb lub neej sab tim Nplog teb zoo hlo tuaj mus lawm, kuv tus txiv nws kuj nyob nws thiab, tiam sis mas nws yeej muaj ib nplooj siab phem phem rau kuv. Twb laus li no, koj thov nws hais tias, ab yawg, Ua cas hnub no es zaum zaum ib hnub es kuv tej me nraub qaum no nruj nreem, es kuv taub hau tshuav tawg lawm xwb es koj pab cev tes zuaj kuv yaum. Mas luag pw cuag tuag xyab ncaj nraim yeej tsis kam cev txhais tes los zuaj yus ib zuaj hais tias zuaj yus lub nraub qaum es kom nws ho muag me ntsis, yus tej leeg txhob nruj nruj. Nim tuaj ua lub neej tu siab, ua lub neej khwv, ua dag ua zog nyob rau teb chaws Amelikas, yog ib lub neej uas txom nyem siab ntsws. Qhov txom nyem siab ntsws no ob leeg yeej khwv ib yam, tab sis mas tsis tau ib lo lus zoo los ntawm kuv tus txiv li. Nws hais lus rau kuv mas hais tej lo lus phem phem rau kuv xwb. Twb laus tag li no lawm los tseem rov tau quaj rau lub niag neej no. Wb tuaj nyob ua dag ua zog nws yeej tsis tshua pab kuv. Kuv yog tus poj niam, tej qho kuv ua qeeb zog lawm mas luag cem cem qhov muag dub nciab hais tias nim tub nkeeg tsis xav ua xwb, tub nkeeg es tsis xav khwv. Lub teb chaws Amelikas ntawm no yog leej twg tsis tau tuaj khwv ces txhob rawm maj tuaj. Hais txog kev ua liaj ua teb xwb ces koj ntsia ib muag tsis thoob. Lawv tej me liaj me teb mas dav dav deb deb, es yus nim muab yus txoj sia tuaj peem ciaj peem tuag rau tej liaj tej teb tuaj ua dag ua zog. Koj xav hais tias hnub no tsis tshua zoo neej ces kuv so ib hnub. Koj so ib hnub ces koj twb plam 100 lawm. Es luag mus ib hnub ces luag twb tau 100, ob hnub tau 200. Es yus nim muab xav hais tias yog hnub no yus so lawm ces yus twb plam 100 lawm es ua tiag mus. Yus mob npaum li cas los ua tiag mus ua. Tuaj nyob rau rooj teb no twb yog tuaj khwv nyiaj khwv txiaj rau yus tej me tub me nyuam xwb. Ua li luag tej hais os, tuaj txog lub qhov nyiaj qhov kub lawm ces kav tsij khwv tiag. Es khwv khwv hnub twg lub qhov muag qi lawm ces thiaj li tsis tau khwv. Wb nim khwv tau nyiaj tau txiaj yuav saw kub los ua li cas. Kuv tus txiv ntawm no twb laus tag li no hnub nyoog 60 tawm xyoo, nws yeej tsis tso tseg nws lub siab phem. Txiv neej lub siab phem nws yeej muaj nws ib lub siab qaij nkoj qaij nkas uas yus tsis paub txog. Es txhob tso siab tag vim rau qhov hais tias kuv tus txiv wb, wb khwv tau nyiaj, kuv yuav tau ib txoj saw kub, kuv tej nyiaj kuv muab cia, ces wb yeej los nrog kuv tus ntxhais thiab tus vauv nkawd nyob. Yog hais tias ntu twg wb mus ua dag ua zog ces wb thiaj li nce rau pem roob lawm xwb. Ces wb nim los nyob ces xav hais tias tuaj ntev ntev lawm es yuav rov qab los mus tsev. Ua ntaub ua ntawv tso, rov qab los rau teb chaws Nplog es los xyuas vaj xyuas tsev. Los nyob li ob peb lub hlis xav tuaj ces mam rov tuaj dua. Ces ua cas txawm taij taij tus ntxhais thiab tus vauv nkawd, nkawd txawm mus ua tau ntaub tau ntawv yuav pib nyob hoom tib si. Ces twb npaj los mus tsev. Thaum kuv tus ntxhais thiab tus vauv nkawd xa wb los mus rau tom tshav nyob hoom, nws yeej cab ib lub niag hnab duj duam hnav ib lub niag tsho. Ces ua cas hauv nws lub hnab tsho ho muaj ib rab me nyuam txiab thiab ib rab riam. Ces lawv kuaj tau, ces lawv hais tias tsis pub nws los mus, ua cas nws ho nqa tej yam khoom li ntawd. Cov khoom no yog nqa li ntawd lawm ces yeej yog los ua qhov tsis zoo xwb, ces lawv muab nws kav tua cia, lawv tsis pub los mus lawm. Ho kuv ces kuv yuav nyob los twb ho yuav tau pib nyob hoom. Ces kuv tus ntxhais thiab tus vauv nkawd txawm hais rau kuv hais tias, nyuaj heev lawm ces koj mus koj es tseg kuv txiv nrog wb nyob. Koj mus ua ntej li ib ob lub hlis, wb mam li yuav pib nyob hoom rau kuv txiv los. Ces ua tsis tau tes li cas, ces nyuaj nyuaj ces kuv thiaj li tau nce nyob hoom los mus tsev. Thaum kuv ya los rau teb chaws Nplog ces kuv tus txiv rov qab mus nrog kuv tus ntxhais thiab tus vauv nkawd nyob. Nyob rau hauv nkawd lub tsev nkawd muaj ib hoob rau wb pw, ces nkawd yeej muaj ib lub tub rau wb, ces kuv txawm muab kuv txoj saw kub cia rau hauv, kuv muab kuv cov nyiaj cia rau hauv. Ua cas tsis nco qab hli ces kuv los mus lawm. Ces kuv tus txiv rov qab loo mus txog ces nws mus qhib pom kuv tej me saw kub, pom cov nyiaj uas wb khwv ntawd kuj tsis ntau ntau npaum cas. Thaum nws ua phem phem rau kuv ntawd nws yeej nyiag tham tau ib tug hluas nkauj nyob rau tim Nplog teb no. Ces nws txawm muab kuv cov nyiaj ntawd xa los rau nws tus hluas nkauj, es hnub twg nws los ces kom tus hluas nkauj ntawd tuaj tos nws. Ces nws muab kuv qhov nyiaj thiab kuv tej saw kub ntawd nqa los rau tus hluas nkauj. Ces txog hnub nws rov qab los rau teb chaws Nplog no, tus hluas nkauj twb tuaj mus tos nws, es nkawd twb mus ua nkawd txij nkawd nkawm rau pog tim npab phav kuv twb tsis paub. Ces nws yeej nyiag tham ua ntu zus, tham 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 ces txog ntua hnub uas kuv txhom tau. Qhov kuv txhom tau nws no, kuv txawm hu xov tooj mus rau kuv tus ntxhais pog tim Meskas hais tias, kuv maj maj es kuv los mus tsev lawm, kuv tsis nco qab tshuav kuv ib qho khoom nyob rau hauv koj lub thawv, lub tub uas koj muab rau koj txiv wb, es koj mus xyuas mus qhib saib seb puas pom kuv qhov khoom ntawd. Ua cas nws txawm mus qhib saib ces twb pawv twb tsis pom lawm. Ces nug kuv tus txiv nws yeej tsis lees li, nws hais tias nws yeej tsis paub tsis pom, nws yeej tsis tau nqa, es yog kuv muab rau qhov twg lawm, ntshe kuv tes toob es kuv muab pov tseg lawm los ua cas, los yog kuv twb muab siv tas lawm. Ces kuv hais rau nws hais tias ib txoj saw kub thiab nrog rau 2000 nyiaj, es kuv yuav siv ua li cas no? Kuv twb muab cia kiag rau qhov chaw wb pw ntawd xwb es koj yeej pom koj yeej qhib lawm xwb. Ces nws ua heev li heev rau kuv hais tias tsis yog nws muab, kuv liam nws ua tub sab lawm nws yeej tsis lees. Thaum no nws tham tham hluas nkauj ces kuv cov me nyuam lawv txawm paub hais tias, o, tej zaum ntshe kuv txiv tham hluas nkauj, kuv txiv muab coj mus pub hluas nkauj tag lawm. Thaum nws rov qab los txog rau teb chaws Nplog no, mas nws yeej tham hluas nkauj ua ntu zus. Xyov ua li cas twb laus tag li no, hnub nyoog 60 tawm lub xyoo los tsis paub txaj muag rau tej tub tej nyab tej ntxhais tej vauv. Tsis muaj ib tug twg yuav hais tau nws. Wb cov tub yug tau, tus tsim txiaj hlo los muaj, tus muaj neej khov kho los muaj, lawv yeej hais tsis tau lawv txiv. Hais thaum twg ces yuav dai tuag, hais thaum twg ces yuav mus tuag xwb. Kuv tus txiv ntawm no ua ua hluas, nws mas yeej mus pw rawv cov tsev uas muaj cov hluas nkauj txais tos qhua. Thaum nws los txog es kuv mus rau pog pem toj siab pem lub tsev lub zos uas wb nyob, es nws los txog nram nroog ces nws mus ua nws zaj ntawd. Nws nim muab kuv tej nyiaj coj mus xoov tag rau nws tej poj laib ntawd, tej me nyuam ntxhais 14 15 xyoos los nws yeej muab nyiaj nplawm, nws yeej tau nrog luag pw. Nws nim ua ua ces kuv tu siab nrho. Kuv lub kua muag mas ntxaum ntxiav ntawm kuv lub qhov muag tas li. Kuv hais kom tus ntxhais no hais los lawv hais rau nws, nws tias yog tsis pub nws ua hluas ces nws yuav tuag. Kom tus tub tod hais los tus tub tias txiv, peb loj loj tag lawm es peb txaj txaj muag es txhob ua li koj. Los nws hais tias nws ua nws twb tsis yog muab lawv nyiaj ua, es lawv niag me nyuam xwb hais nws ua dab tsi. Tej tsheb tej tsev tej nyiaj lawv siv twb yog nws li xwb es cas lawv yuav cem nws ua luaj. Ces kuv cov tub thiab cov ntxhais lawv tag tswv yim, lawv twm lus rau lawv txiv lawv hais tsis tau. Thaum no kuv tau chim siab heev, kuv hais txog kuv txoj saw kub thiab kuv cov nyiaj. Kuv tau hais rau kwv tij los kwv tij hais tias los laus lawm hais tsis tau. Hais los luag tsis yuav, twb tsis yog hais tias ib nrab neeg. Tam sim no twb ib ya nyob hauv av ib ya nyob saud lawm xwb los tseem ua zaj ntawd ces lawv hais tsis tau. Ho kwv tij tuaj hais nws los nws tsis yuav, nws hais tias kom lawv txhob tuaj hais nws. Nws twb tsis noj lawv mov, tsis siv lawv nyiaj, tsis nyob lawv tsev, es kom lawv txhob tuaj hais nws, ces tsis muaj leej twg kam hais. Es kuv nim los nrog kuv tej me tub me nyuam nyob. Kuv lub kua muag ces kuv muab quaj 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 kuv tus txiv no tau ob peb lub xyoos. Kuv lub kua muag tag lawm ho kuv lub qhov muag ces tsis pom kev. Kuv cov me nyuam nim hais rau kuv hais tias niam txhob quaj quaj, twb laus tag li no lawm nws yuav ua li cas los nws ua nws. Tab sis mob mob kuv lub siab, mob kuv lub siab tshaj plaws. Qhov mob lub siab no nws muab kuv tej nyiaj coj mus xoov rau cov hluas nkauj. Cov poj nrauj los muaj, ho cov poj ntsuam los muaj. Thaum kuv tus txiv wb tseem nyob rau tim Meskas xwb, kuv muaj ib tug niam hluas. Tus niam hluas ntawm no yog niam hluas kwv tij, yog kuv lub xeem. Ua cas hnov lub moo hais tias nws tus txiv tuag lawm. Nws tus txiv mob mob es tuag lawm ces Tuag tau tsis ntev xwb nws txawm hu xov tooj tuaj rau kuv hais tias, no niam laus, kuv tus txiv es tuag lawm, es khov kho siab thiab lub neej los txom txom nyem, es koj muab kuv tus xov tooj rau txiv laus es kom txiv laus mus hauj lwm ces ntsib tej tus yawg nrauj yawg ntsuag es lawv tsis muaj poj niam ces muab kuv tus xov tooj rau lawv, es kom lawv hu los nrog kuv tham ua si. Ces kuv txawm muab kuv tus txiv tus xov tooj rau tus niam hluas ntawm no. Ua li lawv hais kuv os, kuv niag ruam hlwb tsawg ntshe kuv muab kuv tus xov tooj rau nws tham kuv tus txiv xwb. Ces txawm xav hais tias twb yog viv ncaus es muab rau, ces kuv muab kiag kuv tus txiv tus nab npawb xov tooj rau nws. Ua cas nws hu tuaj txhua zaum mas tsis yog hu rau kuv, mas nws yeej hu rau kuv tus txiv. Muaj ib zaug kuv tus txiv txawm nkag mus da dej lawm, cas xov tooj nrov nrov ne puas yog me nyuam tim ub hu tuaj. Kuv txawm muab nws lub xov tooj coj los txais ua cas hais lus lub suab ho yog niag niam hluas ntawd, ces txawm hais tias, txiv laus, es koj puas hnov koj ua dab tsi lawm? Ces kuv teb ntua kuv hais tias, niam hluas, ntawm no yog kuv xwb es koj txiv laus tsis nyob lawm. Ces thaum no nws tsis muaj plhus, ces nws hais rau kuv tias, niam laus, yog koj los no kuv hu rau txiv laus seb txiv laus nrhiav puas tau ib tug Hmoob rau kuv xwb os. Ces kuv thiaj li hais rau tus niam hluas no hais tias, ua cas koj hu tuaj es koj tsis hu rau kuv lub xov tooj na es koj hu rau koj txiv laus? Es twb yog kuv niam hu hu koj los hu tsis tau es kuv thiaj li hu txiv laus. Ces kuv yeej pib xoom xaim hais tias tej zaum ntshe nws yeej hu nws pes tsawg zaus rau kuv tus txiv. Ces thaum wb nyob rau tid kuv tus txiv yeej tham tham tus niam tais hluas no ua ntu zus los, ces ntshe nws yeej tau kuv tus txiv li nyiaj. Mas rov qab los txog rau teb chaws Nplog no, ces yeej sib hu xov tooj. Ces kuv yeej paub tsis tsawv hais tias kuv tus txiv nkawd sib muaj siab, vim rau qhov hais tias wb rov qab los txog vaj txog tsev, nws hais tias nws mus tso quav xwb mas nws mus zaum ntev ntev hauv tsev tso quav. Mas zaum ntev tsis ntev los koj nyob nraum no koj twb laj tos, koj yeej hnov nws tham xov tooj li li los loos hauv, ib pliag nws tawm los. Yus hais tias koj nrog twg tham, mas nws yeej hais tias nws tsis tau tham li ntag, kuv mas yog ib tug poj niam dag xwb. Ua cas yim laus es kuv yim nkhaus, es kuv yuav mus dag tas npaum. Nws yeej mus tso quav zoo zoo xwb, nws yeej tsis tau nrog leej twg tham. Ces muab nws lub xov tooj coj los tshawb los nws tsis kam. Ces ua ua, ces muaj ib zaug kuv tus nyab txawm hais rau kuv tias, niam, kuv twb hnov kuv txiv tham tham xov tooj es wb sim tshawb kuv txiv lub xov tooj soj. Ces tshawb kiag ces tau tus xov tooj ntawd ces muab coj los hu kiag cas yog niag niam hluas uas hu hu kuv tus txiv ntawd. Ces kuv txawm hais rau nws tias puas yog koj tham kuv tus txiv? Ces nws hais rau kuv tias kuv twb tsis tham es niam laus. No koj niag txiv es nws hais rau kuv tias nws laj laj nyob es kom kuv nrog nws tham. Es nws hu rau kuv es nws tias kom kuv nrog nws tham ces nws muab 200 rau kuv. Tab sis nws yog txiv laus es kuv twb tsis tham os. Ces kuv tau chim siab heev, kuv tau hais rau nws hais tias wb yog viv ncaus na. Koj txhob tham kuv tus txiv, yog koj yuav tham ces koj mus tham tus qhua es thiaj li tsis sib dub muag. Ces nws tias nws twb tsis tham, es txiv laus mas nim laj laj nyob es thaum txiv laus yuav los Amelikas los xwb ces txiv laus twb nim hu xov tooj ob peb xov tooj rau nws los nws tsis kam txais. Es txiv laus nim kom nws mus tos txiv laus nyob rau pog nram nroog, tab sis nws twb tsis kam mus es nws thiaj li tsis mus. Thaum no kuv tau chim siab heev ces kuv tau hais rau tus niam hluas kwv tij no hais tias, txij hnub no lawm tod es koj tsum na, yog koj muaj dab tsi ces koj hu rau kuv xwb es koj txhob hu rau kuv tus txiv. Wb lub neej muaj muaj teeb meem, yog koj hu rau nws ces tej zaum plaub yuav tsis tag. Ces nws tau cog lus tib si hais tias txij no lawm tod ces nws yuav tsis hu. Es yog nws muaj hauj lwm dab tsi no ces nws mam li hu rau kuv. Ces txawm tso tseg qhov no. Cas nim los nyob nyob es nim tu siab ua luaj li, es luag yuav ua rau yus cas tsis ua rau thaum hluas. Es niaj hnub tam sim no hnub nyoog 50 tawm lub xyoo, Rov qab ncaus los saib iav ces tej me ntsej muag twb txoom tag es kaum muag ntsws tag. Es yus nim puv puv, yus ho tsis yog hom neeg siab thiab, ces yus twb tsis zoo yuav lawm. Mas nws nim hais rau kuv hais tias kuv es nim laus lawm, kuv niag twb tsis zoo tsis phim nws. Twb yog nws kawg es nws thiaj li lam nyob nrog kuv txog niaj hnub no. Thaum wb nyob rau teb chaws Amelikas nws yeej tsis hlub kuv tsis pab kuv. Kuv nim khwv khwv kuv ib ce ces nim ua qob qis tag. Mus khwv ib hnub los txog los ua tsis tau hmo noj lawm. Es los pw ces mob mob yus ib ce, koj ib nyuag nroo hais tias koj pab zuaj kuv sob yawg, ua cas mob kuv nraub qaum ua luaj li. Los luag nim cem dub nciab hais tias tuaj khwv nyiaj khwv txiaj es tub nkeeg npaum li yus ces kom tuag mus. Ib los los kom tuag, ob los los kom tuag xwb, ces kuv yeej tu tu siab, kuv yeej tau quaj quaj seev seev hu kuv txiv hais tias yog ua neej nyob es txom nyem npaum no, ces kom kuv txiv los tos kuv mus. Kuv txiv mas nws yeej tuag ntev ntev lawm, tshuav kuv niam lawm xwb. Ces ntshe yus tus ntsuj tus plig los yus pheej hu hu yus txiv ces ntshe yeej nrog yus txiv lawm. Kuv tus txiv wb nim los nyob nyob tau tsis ntev los no, ua cas lub xyoo no muaj muaj kab mob tsis tau kev mus qhov twg li. Ces los nyob tos tos lauj, ces kuv tus ntxhais thiab tus vauv nkawd txawm hais tias kom kav tsij khiav ntaub khiav ntawv es rov qab mus nrog nkawd nyob. Ces kuv txiav txim siab hlo hais tias nyob los nws tham tham hluas nkauj ces coj nws rov qab mus. Thiaj li tau kom kuv tus tub mus yuav pib nyob hoom rau wb. Thaum mus yuav pib nyob hoom ces yeej hais tias yuav rau wb ob leeg es wb mus. Tab sis mus yuav tau pib nyob hoom los txog los hais lawv txiv, lawv txiv tsis kam mus. Lawv txiv hais tias kom kuv mus kuv, es tsis mus lawm, laus lawm thiab ces tsis xav mus khwv. Tab sis nws lub hom phiaj nws xav nyob es nws xav ua nws zaj tham hluas nkauj rau ub rau no. Hais li cas los tsis kam mus li, hais ntau ces nrog tej me nyuam sib cav sib ceg, hais ntau ces npav qhov yuav dai tuag. Hais lus nyuaj kawg nkaus, hais npaum li cas los tsis kam tuaj mus li. Ces kuv tus tub txawm hais tias tsis kam tuaj mus es twb yuav pib nyob hoom lawm. Lub hom phiaj yuav pib nyob hoom ces yeej cia siab hais tias kav tsij yuav es kom nws khuv xim nyiaj nws thiaj li tuaj mus. Tab sis nws tsis khuv xim nyiaj li, nws hais tias tej ntawd me me xwb es nws tsis kam tuaj mus. Ces kuv tus tub txawm hais tias lub caij no lawv ua nyuaj nyuaj, muaj muaj kab mob es lawv tsis tshua pub mus. Ib lub hlis twg nyob hoom ya ib zaug xwb. Yog koj tsis nrog kuv niam mus ces qhov yuav mus yog ib qho nyuaj heev, es twb yuav tau pib nyob hoom lawm koj nrog kuv niam mus. Los nws tsis kam mus li, nws hais tias nws yuav nyob. Hais ntau ces nws hais rau lawv hais tias nws nyob nws siv nws nyiaj, nws twb tsis siv lawv nyiaj. Es nws laus lawm pheej yuav kom nws tuaj mus khwv ua dab tsi, nws twb tsis muaj zog khwv lawm. Tab sis tseem muaj muaj zog tham hluas nkauj, tseem muaj muaj zog raws poj nrauj poj ntsuam. Ces nyuaj heev lawm lauj, ces kuv tus tub hais tias nyuaj nyuaj ces kom kuv tuaj mus kuv, es lwm lub hli nyob hoom rov ya dua ces lawv mam li yuav pib nyob hoom thiab muab nws xa kiag tuaj. Thaum no ces lub sij hawm ze zuj zus li tag kis xwb ces kuv tuaj mus rau nram nroog. Kuv yuav npaj tuaj mus nce nyob hoom lawm. Ces hnub no ces kuv tus tub thiab tus nyab nkawd xav xav nkawd kuj hais tias ntev ntev lawm twb tsis tau ua neeb, tsis tau hu plig, ces hnub no ces lawv hu kuv plig thiab ua neeb kho kuv, es kuv mam li tuaj mus. Mas kuv tus txiv yeej tsis kam lawv hu plig, yeej tsis kam lawv ua neeb li ntag. Nws hais tias kom txhob ua, kom kuv cia li tuaj mus xwb, yeej tsis tuag li. Zoo li kuv no ces tuaj mus poob nyob hoom tuag lawm los cia li, kuv phem dhau heev lawm. Mas nws hais tib co lus phem phem ces kuv cov tub cov nyab lawv siab tsis kheev. Ces lawv tau hais tias nws tsis ua los kom nws nyob nws, es nws txhob cem cem lawv mam ua lawv. Ces kuv tus nyab txawm npaj zoj zeeg, kuv tus tub mus hu tau txiv neeb tuaj txog. Lawv txawm hais tias yog li ntawd ces hu plig tso. Tus txiv neeb hu plig ntawm no nws hais tias nws hu plig ces nws khawb qhov. Es nws khawb mus pom kab pom kooj pom me ntsaum los ces yog plig los. Ces nws txawm hu plig khawb qhov. Tsis paub hais tias xyov yus puas muaj plig lawm. Luag khawb qhov mas ke hu ke khawb, hu li peb plaub caug nas this los yeej tsis pom ib tug kab los. Lub qhov ces, lub qhov hu plig ntawd ces yeej tsis pom ib tug kooj ib tug kab ib tug ntsaum los ze ntawd li. Es xyov yog yus yeej tsis muaj plig lawm los ua cas, mas nws khawb tej lub niag qhov haum nkaus lub vab uas cov vab tsoos txhuv thiab cov rooj hmab los yeej tsis muaj txog ib tug kab los. Ces kuv ntseeg tau lawm hais tias tej zaum kev tu siab yeej muaj tiag. Mas txiv plig nim ke hu plig ke khawb qhov, khawb lub no tag mus khawb lub tod los tsis muaj li. Nim khawb khawb es tej me qhov av ces qawj qees haum nkaus li ob lub rooj hmab rau mov noj, los yeej tsis pom ib tug kab ib tug kooj. Txiv plig mas nim hu hu plig ke hu ke khawb, twb laj khawb qhov av tag los yeej tsis pom ib tug kab ib tug kooj los, mas ntshe nws twb mob npab tag. Es yus nim xav twj ywm rau hauv nruab siab hais tias, ab, ua cas ua ib sim neej nyob es muaj txij muaj nkawm los zoo li tsis muaj. Luag yuav tuaj hu plig ua neeb kho yus los yus niag txiv twb hais ib co lus phem phem ua ntej lawm, es xyov yus tej me ntsuj tej me plig puas yuav los. Nim khawb qhov dav zuj zus, es mam li mus pom ib tug kooj ya los ntawd, es mam tsawv ntho tau tus kooj ntawd es mam los hais rau peb hais tias, ob, ntshe koj yeej tu siab los ntev ntev lawm, ntshe koj yeej tu siab deb deb puag tim Meskas los lawm los ua cas. Kuv khawb lub qhov ntawm no es khawb dav npaum li no es mam li pom tus kooj no, ces ntshe koj txoj kev tu siab thiab koj tus plig yeej mus deb lawm. Ces kuv yeej xav hais tias tsis yog nws lam hais, yeej muaj tiag. Kuv yeej tu siab nrho thaum wb nyob teb chaws Amelikas. Niaj hnub tam sim no los nws lub siab twb tsis npuab yus, es nws nim ua ua yus tu siab tag yus lub siab los tsis npuab nws. Ua niam txiv nyob tsis yog hais tias wb tseem hluas, wb laus tag li no, wb tej me ntxhais me tub luag ib nrab neej lawm thiab twb yuav caum cuag wb. Tab sis wb mus pw ua ke mas nws siab siab phem. Nws pw ces luag yeej muab kiag luag ob txhais tes ntsaws kiag hauv luag ob ceg, ces luag yeej pw li ntawd ncaj nraim lawm li. Yus xav hais tias seb puas ua pa lawm ib tsam ho tuag, ua cas pw pw es luag dim zis ces luag ho txawj sawv mus tso zis rov los pw. Es yus mam li xav hais tias tej zaum tsis tau tuag. Ho yog yus no ces yus yuav ua qaj yus yuav pw lem pw ntxeev li cas los luag yeej tsis quav ntsej. Luag puav leej tib hais tias seb yus puas tuag xwb. Kuv nim tu siab nrho ua ib siab rov qab tuaj mus rau teb chaws Amelikas, es nim xav zoj hais tias nyob los lwj lwj siab, es rov qab tuaj mus nrog kuv tus ntxhais thiab tus vauv nkawd nyob. Yog hais tias nws ho lawv kuv qab lawm los cia li, ho tsis lawv los kav liam nws nyob nws. Ces kuv thiaj li tau tuaj mus rau teb chaws Amelikas lub sij hawm thaum tseem muaj muaj cov kab mob no. Es kuv tuaj mus lawm ces nws nyob, nws yeej niaj hnub mus tham poj nrauj poj ntsuam. Kuv nim ib sij hnov ib xo hais tias nws mus tham zoj tus no muab kiag ib qho nyiaj rau tus no, mus thab kiag tus tod muab kiag ib qho nyiaj rau tus tod. Es mob mob kuv lub siab me koj txiv, laus tag li no lawm los kuv tseem khib tseem mob rau koj. Es koj tsim kuv siab ntsws puas tag, kuv siab ntsws lwj dhi. Kuv tsis tuaj rau teb chaws Amelikas no los kuv tej me tub me nyuam ntshaw ntshaw nyiaj, es kuv yuav khwv nyiaj rau lawv. Tsis tas li no xwb, wb tsim tau ib lub tsev. Wb lub tsev ntawm no yog ib lub tsev loj loj, twb ua tsis tau tiav. Ces kuv yeej xav hais tias yog tsis tuaj mus khwv los ua lub tsev no, ces ntshe lub tsev yuav tsis tau nyob. Ces rov qab tuaj mus khwv nyiaj xa nyiaj los rau lawv ua vaj ua tsev, xa nyiaj los rau kuv cov me nyuam, kom xwm teb xwm chaw es txhob ntshaw luag. Ho nyob li ntawm kuv niag txiv no ces nws yuav ua li cas los xij peem nws. Kuv nim nrog ib co txheeb ze, peb mus ua dag ua zog, peb mus de dib de taum, los kuv lub kua muag ces si laim, kuv lub qhov muag ces yeej tsis qhuav kua muag ib hnub ib hnub. Es nim muaj ib tug niam ntxawm hais rau kuv hais tias, Ntuj, yog koj tuaj teb chaws Amelikas no es koj quaj tag npaum koj ces koj tuaj ua dab tsi es koj tsis nyob koj tim teb chaws Nplog? Cas koj nim yuav quaj rau koj niag txiv ua luaj li es txhob quaj quaj ib tsam dig muag. Yus lub kua muag es yus txhob quaj thiaj li yuav pom kev. Twb yog koj siab zoo zoo es koj thiaj li quaj. Yog peb cov txiv ua phem npaum li no ces peb tsis yuav lawm, thiab peb tsis quaj tsis los lub kua muag kom nkim. Txawm luag tej yuav hais li cas los yog kuv tus txiv lawm ces zoo nkaus li nim khib khib kuv ho nim mob mob kuv thiab. Es kuv nim tuaj nyob ib leeg rau rooj teb no, kuv nim ib sij hnov ib xaus hais tias kuv tus me txiv ces nim yim pliag tus poj nrauj no ib chim, ho mus nrog tus poj ntsuam tau ib pliag, mas mob mob kuv lub siab. Kuv tau hais kom kuv cov me nyuam hais los kuv cov tub lawv yeej hais tsis tau. Es niaj hnub tam sim no ces kuv tus me txiv tau tau zoo tham hluas nkauj rau sab Nplog teb. Ho nyob li ntawm kuv, kuv tuaj txog teb chaws Amelikas no, kuv tuaj ua dag ua zog los nim cuag li kuv tsis muaj txoj hmoo es kuv tuaj kuv muaj muaj mob. Kuv nim xav hais tias chim kuv tag npaum li no es cia kuv yuav pib nyob hoom kuv rov qab los mus rau teb chaws Nplog. Los ua cas muaj muaj kab mob ces lawv tsis qhib kev twb los mus tsis tau. Es kuv tseem tos ntsoov seb hnub twg lawv qhib kev ces kuv yuav los mus tsev rau sab teb chaws Nplog. Nim xav hais tias tuaj txog lawm ces yuav rau rau siab khwv, tab sis muab xav kiag hais tias yus nim tuaj khwv ua dag ua zog, es yus twb tsis tau so, tuaj mas yus tej me tes taw niam tuag ntxhais tag mas niam phob vog tag, los yus khwv es ib tug lauj ces kav liam tsis khwv. Es yus twb yug muaj tub muaj ntxhais ces rov qab mus nyob. Luag ua tau li cas noj li ntawd, lub neej no laus lawm ua tsis tau lawm. Ua niam txiv txij nkawm nyob yog lawv hlub yus, yus thiaj li xav khwv thiab muaj siab khwv. Yog hais tias yus khwv es nws pheej lauj xwb ces tsis khwv. Peb cov Hmoob Nplog tuaj mus khwv nyiaj ua dag ua zog nyob rau teb chaws Amelikas, muaj qee khub lawv kuj sib hlub sib pab, niam ua dab tsi los txiv pab, txiv ua dab tsi los niam txhawb zog, ces lawv khwv tau nyiaj lawv tsis muaj kev nyuaj siab. Ho muaj ib txhia tuaj txog rau lub teb chaws vam meej no, ces yog tuaj sib tsim. Tuaj txog lub teb chaws vam meej no tsis muaj kwv muaj tij, tsis muaj neej muaj tsav hais. Txiv hais tias txiv mas thiaj li ua yog, ua li txiv ua mas txiv thiaj li nyiam. Ho niam los niam hais tias ua li niam ua mas niam thiaj li nyiam, ua li txiv ua mas ua tsis yog lawm thiab nyob tsis haum. Ces muaj muaj teeb meem, tej khub niam txiv tuaj txog tuaj sib nrauj tag los muaj, nyias nyob nyias los muaj. Es peb yuav tsum tau sib hlub sib pab vim hais tias peb tuaj ib lub teb chaws tuaj, peb tuaj ib ntxees ntuj tuaj, peb tuaj nyob ua ntsuag no, peb tsis muaj kwv muaj tij, tsis muaj niam muaj txiv. Tej khub mas tuaj nyob ntev ntev ces niam pog txiv yawg los twb tuag tag, niam tais yawm txiv los tuag tag lawm. Tej me dab laug tej me viv ncaus tuag tag los twb mus tsis tau. Twb tsis mus pom niam tais yawm txiv niam pog txiv yawg txoj sia tu, twb mus hlub tsis tau lawv ib zaug thaum lawv lub qhov muag qi. Es nim tuaj nyob ua ntsuag lam mus zeem ib xeem hais tias yog yus lub xeem los ua yus tej me kwv tij. Hnov hais tias lub xeem no ces yog yus lub xeem lam mus zeem ua yus tej me viv ncaus, ua niam hlob niam ntxawm. Es luag yeej tsis hlub yus npaum li yus cov nyob rau ib rab ntuj uas yus ncaim tuaj lawm. Es nej cov niam txiv uas nej tuaj khwv rau lub teb chaws no, ces nej yuav tsum tau sib hlub es txhob coj li kuv tus txiv wb no. Niaj hnub tam sim no kuv tseem tuaj khuam nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no, twb rov qab mus tsis tau txog rau Nplog teb. Es kuv vam thiab cia siab hais tias nej cov tuaj nyob rau lub teb chaws Amelikas no nej yuav txawj sib hlub. Es kuv lub neej thiab kuv txoj me neej neeg ces tsuas los xaus li no xwb. Es thov ua tsaug ntau rau kuv ib tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus uas nej qee nej lub sij hawm los nrog kuv mloog nrog kuv koom tus me niam tais ntawm no lub me neej. Txawm hais tias kuv yuav muab coj los tham tom ntej mus rau tom qab lawm los thov koj ho zam lub txim rau kuv thiab. Es peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm txoj.